Two. Gua, mal kɛ run waŋ. Ti lɔaac mi di̱i̱t kä kɔn walɛ. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö cäŋ mi cäŋ walɛ kä. Cäŋ mi gɔaa kä kɔn nɛy ti Christian ni diaal. Dämaari kä nyiamaari. Ci gua̱a̱th i̱ ca Kuääran la̱th muun kɛ jɛ. Kä canɛ pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ kɛn ni̱n da̱a̱r wä pay wä teni. Ɛn walɛ ɛ jɛn cäŋ jiɛckädɛ. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ thuɔ̱k kä ca wä nhial kä ca wä kut gua̱a̱r ni Kuoth. Ëë cɛ la̱r kɔn kɛ cäŋ ɛn ba ëë cɛ la̱r kɔn wä ba näk. Kɛ ni̱n da̱a̱n diɔ̱k bɛ rɛ kɔ̱ɔ̱k ɛ dhän kä bi rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛn walɛ ɛ jɛn ku kɔn lɛ te celebration ɛmɛ kɛ jɛ kiɛ jɛ lɛt kɔn te lɔaac ɛmɛ kɛ ɣöö ci Kuääran cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Kä jiɛcdɛ kɛ rɔ li̱th ɛ ɣöö cɛ lia̱a̱ puɔ̱t mi thilɛ kɔn lia̱a̱ dɔ̱diɛn mi banɛ nyɔk ɛ niɛn. Puɔ̱tdɛ kɛ lia̱a̱ cɛ ti diaal puɔ̱t kɛ ɣöö ca puɔ̱t jɔc jiath riɛw. Banɛ pal an tok ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Ɛn täämɛ bä kɔn kuën Baibol, kuën nhiam, mi ti kɛ bok bi cu guɔ̱ɔ̱r, bi jek kä Lat Jaakni. Bi jek kä Lat Jaakni. Cio̱kä 10, bɛth 34. Bä cu kuɛn jɛ. Ruac Pi̱tɔr kɛ cieŋ Kɔrnelius. Cu Pi̱tɔr thokdɛ lɛp kä cuɛ jɛ la̱r ɛ puc cɛ cop lɔcdɛ ɛn ɣöö ci Kuoth naath leny rɛy dööri diaal. Ram mi luth jɛ kä lät cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ jɛ nhɔk. Yɛn ŋa̱cɛ riet mi ca jakä ji̱ Ithɛrɛl latdɛ naath thuk ti gɔw kɛ kui̱ malkä min bä kä Yecu Kritho. Ɛ jɛn Kuäär nath, ɛ jɛn riet mi ca da̱k rɛy Judia kɛɛliw. Tuɔɔk jɛ kä Gɛlili kɛ kɔr la̱k nath ëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat ɛn ɣöö ci Kritho, ci Kuoth Yecu raan Nadharɛth yi̱r kɛ yiër Kuɔth rɛl rɔɔdɛ kɛnɛ buɔ̱m kɛnɛ ɣöö la wee kä mi la̱tkɛ gɔɔy kä tëëkɛ naath diaal tin ca käp ɛ gua̱n jiäkni, kɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ kɔr la̱pkɔ neen kä ŋɔaani diaal tëë cɛ la̱t rɛy rööl Juda kɛnɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Cikɛ jɛ näk kä ŋa̱a̱pkɛ wi̱i̱ jiaath in riɛw. Kä cu Kuoth ɛ jiɛc li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni kä cɛ jɛ jakä ŋa̱ckɛ. Ci tɔ̱ nɛy diaal ni kɔn nɛy tëë ca mɛk ɛ Kuoth ala neen. Kɔn nɛy tin ci mi̱th kä ci maath kɛ jɛ kɛɛl mëë cɛ rɔ jiɛc li̱th. Kä cuɛ kɔ la̱r la i̱ bakɔ ruaacni Kuɔth la̱th naath kä bakɛ nendɛ la̱t ɛ jɛn ram in ci Kritho, jɛn ram in ci Kuoth ɛ kuany kɛ ɣöö ba a kuäär luɔk nɛɛni ti tek, ba a kuäär luɔk nɛɛni ti tek kɛnɛ nɛy ti ci li̱w. Göök Kuɔth diaal la̱tkɛ thuɔ̱k kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö nɛy diaal tin ŋa̱thkɛ jɛ bikɛ päl dueeri jek kɛ ciötdɛ. Banɛ kuën dɔ̱ŋ jek kä Baibol, ji̱ Kolothia. Ji̱ Kolothia, cio̱kä 3, bɛth 1. Bi cu ka̱n thi̱n kä bɛ wä thuk kä ŋuandiɛn. Mëë ca jɛ jiɛc kä Kritho kɛɛl, go̱o̱r ŋɔaani ti̱ti̱ ala nyin nhial, Gua̱a̱th in te Kritho thi̱n nyuurɛ cuec Kuɔth. Carɛ ni nyin nhial ëë ci tɔ̱ nyin wi̱ec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci yɛn li̱w kɛ nyin, kɛ ɣöö ci yɛn li̱w kä ci nyin wi̱ec muɔ̱ɔ̱n kä ca tëkdun te kɛɛl kɛ Kuoth rɛy Kritho. Mi wä Kritho in la tetdɛ tëkdan, mi wä Kritho in la tëkdan jɔɔc, bi yɛn jɔɔc kɛ jɛ kɛɛl rɛy pua̱nydɛ. Banɛ kuɛn dɔ̱ŋ jek kä Baibol Luk, cio̱k 24. Cio̱k 24, bi cu ka̱n thi̱n bɛ wä thuɔ̱k kä 12. Ɛn cɛ tha̱a̱ny ji̱ jiɛ Yecu li̱th kɛ cäŋ in jol kɛ juɔk ni bakä, cu wä gua̱a̱th kunykä naŋkɛ wäl ŋi̱i̱rä ti ci kɛn kɛ rialikä, kä cukɛ päm jek ɛ ca rial thok kɔ̱ɔ̱kä. Mëë cikɛ coth rɛc, ka̱n puɔ̱ny jek thi̱n. Mëë cɛ wi̱cdiɛn ku yic kɛ mɛmɛ, cu wuni da̱ŋ rɛw päl cuŋä gekädiɛn kɛ bieyni ti riaw riaw, kä min dualkɛ. Cukɛ go̱l wi̱cdiɛn piny, cukɛ guɔ̱l wi̱cdiɛn piny. Cu nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ jiök i̱, ɛŋu görɛ ram mi tëk rɛy nɛɛni ti ci li̱w? Ti̱ti̱ mi ca lar yɛ, tiɛt mëë ca lar yɛ mi ŋotdɛ kä Gɛlili, ɛn ɣöö ba Gat Ran dhil käp teni ji̱ dueeri, kä ba jɛ pua̱t jiaath kɛ cäŋ kä diɔ̱k bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Cukɛ riet ti̱ti̱ tim mëë cikɛ loc jɔk kɔ̱ɔ̱kɛ kunykädɛ. Cu mɛmɛ kɛɛliw bɛ la̱t ja̱a̱k da̱ŋ wäl kɛl kɛnɛ nɛy diaal tin kɔk, kɛnɛ nɛy diaal tin kɔk. Kä min tɔ̱ kä män tin kɔ̱ŋ, kɛ Mɛri min la raan Magdala, kɛ Jona kɛnɛ Mɛri man Jemɛth, kä cu män kɔ̱kiɛni tin te kɛ kɛɛl mɛmɛ wä la̱t ja̱a̱k ɛ bä. Kä cu ruaacni tɔ̱tɔ̱ cua ce̱tkɛ ruac mi ca baaŋ kɛ kɛ. Cu ŋa̱thdiɛn lo̱k kä cu Pi-tɔr rɔ jiɛc, cuɛ riŋ gua̱a̱th kunykä, cuɛ rɔɔdɛ guŋ guicɛ rɛy kɔ̱ɔ̱kɛ, cuɛ jɛ jek i̱ tëë bieyni ti puath puath, cuɛ guic, cuɛ jɛ bieyni ti puath puath ti ca kueŋ gölkä, cuɛ loc ciëëndɛ ɛ ga̱a̱cɛ kɛ min ci tuɔɔk. Ti̱ti̱ kɛ ruaacni Kuɔth. Bi rɔ liɛŋ duɔth thi̱n. Kuothdan mëë cɛ ben, bëë kɛ ba bi näk. Mëë ca näk, cuɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi lia̱a̱ ëë ca näkɛ ba baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä bɛ wi̱i̱ a thuɔ̱k kɛ ka̱ndan. Ca ka̱n ɛmɛ ŋun kɛ kui̱dan, kä ram min kɛmɛ jɛ ɛ gua̱n. Kɛ ɣöö ci gua̱n ɛ jek ɛn ɣöö thilɛ kɔn pälikä dɔ̱diɛn. Ɛ ni mëë cɛ gat ɛmɛn kɛɛl kä ruaadɛ thöp kɛ bɛ li̱w kɛ kui̱dan. Cuɛ kɔn kulɛ ba̱ny nööp tin pay a kuän kɛn Baibol dan diɔ̱k dɔ̱ŋ kɔn lat kɛn in kɛl, lat kɛn jiɛc Yecu li̱th. Mɛn tiɛm jɛ kɔn kɛ kɛ. Tiɛm jɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn nɛy diaal tin bi lɔ guic, kä bi lɔ kuɛn, kä bi lɔ ŋa̱c ɛ ɣöö cikɛ tekɛ Kuoth mi ci kɔn thi̱n kä cɛ li̱w. Ɛ banɛ kɛ lɔ rɔm ɛ la thuɔ̱k. Kä kɛ römdan ɛ kɛ la thuɔ̱k kä kɔn. Ɛ bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö thilɛ mia̱a̱n nhiamdan dɔ̱diɛn mi bi dual kɛ kɔn kɛ ɣöö kuääran ca jiɛc li̱th. Ɛ jɛn ku la ŋa̱th kä kɔn ɛ kɔn nɛy ti Krithtiani ɛn ɣöö gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö den ɛ cäŋ mi yɛ cäŋ walɛ kä den ɛ jɛ celebrate. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ti̱i̱t kɔn ɛ kuääran lia̱a̱dɛ ci duŋdɛ ɛ duŋdan. Cuɛ kulɛ ka̱n i̱ Gua̱a̱rdan kɛ bɛ li̱w kɛ jɛ. Kän dɛk ɛ Gua̱a̱rdan ɛ ɣöö ci gua̱n ɛ ka̱mɛ ɛ ji̱n ku la maarä kɛ nɛɛ, ɛ ji̱n ku la maarä kɛ nɛɛ tin mɔ kɛ ɣöö jɛn kulɛ te kamdan kɛ gua̱n. Jɛn ɛ kulɛ li̱w jɔɔc jiaath riɛw kɛ jɛ. Kä lia̱a̱dɛ ɛ luthä kɛ mëë ci gua̱n ɛ la̱rä wer kɛ ɣöö bi ji̱n ku la kɛ nɛn tɔ̱ɔ̱ni. Mäthkä kä dämaari kä nɛy diaal ɛ ŋɛɛth Kuoth. Ɣöö banɛ yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa Kuothdan ni Yecu li̱wä kɛ kui̱dan. Li̱wä kɛ kui̱dan kɛ ɣöö jɛn bɛ kɔn kɛn dueeri. Min dee kulɛ nyɔk ɛ lɛt yɛ ɛ bi raan ɛ tit. Tit ɣöö mëë lak ji̱ tit cäŋ lakdu. Ji̱n ca ji̱ lak kɛ bi wä rɛy buɔy ɣä. Ɛn buay ëë ca ji̱ lak ɛ jɛ lak ji̱ kɛ bi buay Yecu jek. Nikɛ gua̱a̱th ëë ca lak i̱ mɛni lia̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ku la ŋa̱th dhanɔ walɛ kɔn ëë di Christian. Baibol kɔn dan diɔ̱k dɔ̱ŋ kɔn. Ji̱n bi rɔɔd wä moc duɔth thi̱n kɛ ɣöö bikɛ kuɛn. Bi ruac Kuɔthdan ɛn dee lat kɛ gua̱a̱th mɔ mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ɛmɔ kiɛ mɛ ci liŋ ɔ. Bɛ cu yop kä bɛ i̱ cu jaa tiit jɛ. Mɛn dee nyɔk ɛ mat thi̱n ci ruac Kuɔth lat kɔn cɛ thuɔ̱k. Ɣöö kɔn banɛ thiec kɛn jiɔam ɛmɛ. Ca kɔn jakä ɣöö ɛn celebration lat kɔn ɛmɛ ku kɔn celebrate, ku kɔn celebrate gööl. Kɛ ɣöö teni jɛn kɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ. Kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ jiɛ buɔykä ɛn ku la buay ɛn walɛ. Bi cäŋ kiɛ ni̱n ɛ wä bä nhiam tɔ. Bɛ jɔɔc i̱ banɛ dhil ɛ kɛɛl kɛ lua̱ŋdɛ ɛn Kuoth. Jɛn in dee giɛ kɔn bi ruac Kuɔthdan bɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th. Ɛn bi mal te kɛɛl kɛ kɔn, kɔn ëë di Christian. Amen.